Kongaz küüyün Suleyman Demirel adına Molda-Türk liţeyindä rumın, ingliz, rus hem türk dört dillerä görä üürenerlär. 10. klastan çekederäk, kimi derslär sade yabancı dildä götürülerlär. Premyer-ministru Natalya Gavrilitsa buluştu üürenicilärlän, üüredicilärlän hem liţeyin öndercisinnän. Bizim devletimizin geleceyi var. İi, açan devlettä birkaç kultura, çok türlü dil var. Var nicä ayırı dillerdä lafedelim, ama birliktäyiz. Bakmayarak ona, ani biz küçük devlet, hep okadar türlü kulturalı halklar yaşêêrlar bizdä. Onuştan da gençlär birkaç dil bilerlär. Bu bizi sevindirer. Şindi dünnä zor vakıtlar geçirer. Biz var neylän hodullanalım. Uşaklarımız akıllı. Moldovanın geleceyi var. Gagauziyanın başkanı nışannadı avtonomiyanın üüredicilerin hem üürenicilerin kaavi bilgilerini. Biz herzaman açıkız merkez kuvetlerä deyni hem bilä çalışmaya. Bölä buluşmaklar lääzım taa olsunnar. İsteeriz uslulukta yaşamaa. Umutlanêrız Moldovaylan birliktä yaşamaa. İsteeriz, ki Moldovada gagauzlara olsun raat yaşamak. 2003 yıldan beeri Kongaz küüyün Suleyman Demirel adına Molda-Türk liţeyini 532 uşak başardı. Marina Topal, İrina Karaman, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.